Sam birta along pen neli Sami Mirjalin Timungpi, pini birta angton pen langpon-ik tha. Kedukdet atum asomar atum aphan toklang pacharlidunsi doctor, engineer lapen thek reset kepamandunji aphan ninghang lapen bor-i bonta kedukdet ajok osomar atum aphan mesen school along chotoidunji pusitame avarsai avedetlo. Lasi komane kethek kere muchot lapen akhi adat kedo muchot atum ahem chobidun pen than parepon bompo pusi oso ahem asor atum ke ning chethelo. Bonta ahem kachobipon atum kachinek kether kehap areng ahu kepasopo alam kike penang an dolo. Lasonsi Langlokso Borsing Terang arong amekar Sing Rongpi atum ta keduk vok ajok asopo Sarlongri Rongpi arta ningkan 8 aphan Sildhampur Rupom Tokbi ahem chobidunlo. Lapen Rupom Tokbi atum ta mesen school alongsi padun pen lo pathekpo pusi lamchak chipidunlo. Bonta Rupom Tokbi atum laso oso aphan ketheng kechok abang arjon along amek angpram saide anpinlo. Laso alam puthot Dokmoka Police Station along anta lamhoi pidam-etlo. Lapen a-oso aphan ta Diphu Medical College Hospital along nonsi langpon bomlo. Lapuson kebihek a-oso atum aphan keduk vokpo amat kelangrem pen kachinek kaholo areng ahu kepaso abangphu aphan sodak kangsai pivek nangji pusi oso asarpi asarbura atum kachiningri padopon. Chidu areng aso ke? Oh, nelitum asopo lo. Non ke koson ni? Anke non abang ke nelitum ta pu pu palo ne ke chevang bor-i bora lo, nelitum ta chevanglo, anke non abang ke dak hospital alongsi nelitum ta non abang ke chevandetlo. Lasi hospital chevandetlo non, hadak nelitum chingba sarpi sarbura ta nangchelang, nangchelangdun he non, non nangchelang bomlo. Sitame la non nelitum abang ta la hadak pen ta alu ta dotang koklo po. Lasi sodak pen ingsai pon chet nangji ma pu ya lo, la inut aphan abang. La-an le pu um di sita he. Nangli sopo aphan ma lo ketheng ke? Neli sopo aphan ketheng-i abang ke lake hala pine Rupom Tokbi lo. Anke kechobipon ta latum si chobipon. Ke nelitum aphan nangthanpon pame nangpare pame si nelitum ta ahok von pu ma nanglun tolo. Anke non abang ke nangthengpi ra nangchokpi ra do. So joni si nelitum ta non chevangthulo. Anke nelitum ta chedamlo. Nelitum matha bai lapulo he. Mane neli so-an ke kecharliji aphan si nangbidunlo mati. Nelitum kethekthe ajoine. Neli so-an justice, neli so-an pathekpo pu ajoine lo he, alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo, nelitum nanglun plotlo. Apotsi nelitum ke la thekpo pu ajoine lo he, alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo, nelitum nanglun plotlo. Apotsi nelitum ke la, laso oso pini aning matha ateng, mane nelitum matha ateng pulote sodak pensi nang ingsai pipo nangpo pu ya lo, nelitum nang ingsai vek nangpo, aron abang ke. Ketheng abang ke neli ta tarik ta nangthan thekthedetlo. Athema laso oso non ephong vet le areng keso kalilo. Abatai dolo athema nanglitum anta theklonglo, amek ban anta dolo. Amek kimi, amek ban chiklo hetlo. Neli nangkelodun chiklo 7 avelang, chiklo 7 pen. Non ko-an lo oso ta arta ta bihek lang. Class 1 pulo. Ini ke class KG 2 si padun pupo. Arta ko-an bak do? Arta ke ningkan 8 avelang. Tangte la nanglitum la kosonsi abirta kelonglo? Je nangli so aphan thenglo. Abirta kelong abang ke nelitum ke lapulo he. Inglong mati. Amatsi la pine kono si theklonglo. Te nanglitum abirta kelong pen la oso aphan abang si lang-ik ma alanglitum? Ketheng kechok. Alangtum abang ke ini nelitum kevang ahut abang ke la si kelang kelang le chinidetlo sitame pu adar si theklonglo nelitum abang ke. Hospital pen hai pon avedi? Hospital pon pini ta nangkethan. Nanglitum aphan nanglodundet pen aphi pen te si lang pon nang-et pon nang chingvai pini hai dei. Nangchingvai ponlo. Mane nelitum damdet pen ke hospital pon nang pulo. Vang ta vanglo. Par ke hadak pen nangpu ke Rengkuli pulo si nangponji pu ya le he. Abang ke? Anke non abang ke dak si nangvandetlo jo. Medical College lo. Te non la non oso abang koson-iklo? Oso abang ke mane non abang ke asapso ke kome dolo sita la. Mane hala ketheng un phere-it ano mati. Oh. Amatsi ke laso ke phere po dokoklo non puta. Non puta. Aling dolo pulote koson-iklo? Arleng do-olo sitame hedi, arleng do-o ta lapu herelo. Sitame amek jangpo mati. Amek jangpo laso amek keprang ahut he. Amek kepranglo pote opai, opai nangrapdun pu lasonsi dokoklo laso so. Laso mane ketheng kechok-ong pulo ma? Halaso ketheng ahut kaphere apotlo. Laso abang komchetlo, laso mane kaphere kadokave ajoine masi. Kaphere abang dokoklo, halaso pen kaphere masi he, nangputa kaphere abang dokok. Oso pen, oso aphan nangtum karju ahut nangkethan dun ason do lason ketheng kechok lo. Oso aphan nang ke la oso abang hedi mane aning reset thona chethan pulote lapu ko mane ajo he. Ajo pe-oi damtha pu tho. Ma hedi sining ta kangdep. Anke tomon ta kethe arve ta kejang tho amatsi he. Pe kecham oi damtha pulo amat o ne kephere ong. Oi damde pusi laso so kachethak do tho. Amatsi ketheng ta. Aphrang phrang ketheng alam ketheng kechok pu ta do ma? Aphrang phrang ketheng kechok ahut pu ta nangchethan mane chek aphang along he. Ari lapu nanat ingnang klingsi chek aphang alongsi kok dam tang. Anke ante nangli sopo aphan la ko-an ketheng kechok vet aphi se kelang aphan nangcherapdun ma? Se kelang aphan abang ke la sarpi buri abang kachevang voilo he. Ta hala jintu ketheng chok abang ke? Ketheng chok abang vangve. Vangve. Nanglitum pen FIR pilo ma? Pi ke pidetlo. Thana lo. Pidetlo.